พระคาถาสะเดาะเคราะห์ ผู้ที่มีปัญหาในการทำธุรกิจค้าขายไม่ค่อยดี ชีวิตความเป็นอยู่อาภัพ ไม่ราบรื่น ครอบครัวมีแต่เรื่องไม่เป็นสุข หมั่นสวดภาวนาพระคาถาบทนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตาม Namo me loke kho sabbadevānaṃ sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena พระเคราะห์หะ ca devatā suriyaṃ candaṃ pamuñcaka sasi bhummo ca devānaṃ buddho lābhaṃ bhavissati jīvo sukho ca mahālābhaṃ sabbadukkhaṃ vinassanti.